Ahal Amana Lonna Haidok Amba wa Taramathoi. Khong Hambluraga flush namdringai toilet situ makum hana kumjilo. Amang the Tautakina flush namdringai toilet situ makum hana kumjilagadi make Matai Shandorkadabdagi Naktopunga mi hivasi Adom hana Kambirabra. Makum hangaga flush namagadi Madudagi toilet plum haina Kanabagumba make Matai Chenba ising mixing Paikale E. Maday mixing si Nangi toothbrush Padi Adagi pot thumpam pumbaksing the Tasla Lake Crane. I queen and Narag Yigli si Sigma Maramdagi Sodum Yauribune. Adunangas the gidi, toilet sit the Kong Hambasing, plus Namdrimay, Makum Kumjin Makau Birano. Diaper set Pangang Sing the Mang Lai Gumba Taudana by Quina, diaper rest cream and Tinrivasi, Masi, Uring Tumbasing the Kanai, Taiba the Kanai. Diaper rest cream the Zinc oxide Yawi. Masmukti anti-inflammatory, antibacterial Gimai Genmagi, Twina Kangarab Masalni. Masi Uring the Taiba Matamda, Unsang Angslamba, Adagi irritated Torumbadu, Pakatali, Tuno Ishalai. Uring the Taiba Matam the Masna, Mark the Palamagum Tasalaptuna, Makata irritated Torkadavadu, Tautala Aroi, Adagi, Tuna Kangsalhala Ani. Masi tried to Hargati, Numidang Tumum Daida, Taibio. Pida Tau Jong Kiva Taikiva, Kokpuda, baby powder, Angangi powder Sisnavai. Angang powder the Yoriva, Chupsin Bangamaki Matik Mayashi, Yam Kale. Masnai Kwagi Piro Letsusin Kiva Tau Pobo, Chupsin Bangame. Tau Jonki Jukiba Piro Latergadi, Numidang the baby powder Chashalaga Tambiramu, Adu Yahopuda, Brasnana Kara, Tatupiraga, Adum Sudopio, Line a Kokigani. Kang Chipagi Hakachaba, Kudakta Pangi Hargadi, Maisha seasonal, hit. Maishana Adum the Hakachaba Poliva, Histamin Herbachemical C, Ngakiwina, Tinjan Bigani. Aduna Kang Chikibagi, Hakachaba Latergadi, Chamas Ama, Ishing Asab the Lupiraga, Chamas Manindus Mina, second Tararum Hakachaba Dudata, Namsila Tambio. Asngarang the grass game Sanaraga phone album lady, Tutu. Masi irai laiba yamsu interesting oiba game ne madudi 1x bill loire sida tawduisi pensi pukai kitringini sagi winnings put lahu wi wane aduga sidene ekoi sana pamba amount mahekta da sana gi yai kuina ngai likai mana chawbu di heli oh yes edi amukasu thoire thakibe amount double the thoire thurpa selsi paytm bank tagi lakthu ani sida dei topa game sing su yauri under and over dice head and tail asne sing si sanraga daw buyar ga dom BMW car iPhone laptops gas price makal mathel mana sing phangbi ya hali registration tawda gi promo code sinaraga de dom rupees 130,000 amadi 150 free spins phangani link comment da hapchar mage apama sing laibak ingbiyo Pirul the E chonki jokibulergadi, Maduko Angedi, pharmacy sing the Irailina Pumba, hydrogen peroxide, Sisnavi. Hydrogen peroxide, E the Yabo protein, Kaitali, Masnamaram Orga Chubadu, Koktarpane. Masi Hygin Bamatamda, Kongol Prip Karakani, Aduga Igi particle singadu, Sumsum, Chaitoklakani, Latoklakani. Siki method si try to Hargadi, a chew to the hydrogen peroxide, direct hit the hygiene view, Aduga minute Kratamaga, Ishing Ain Mother, Tadok Pio. Pirol Aman Mugumagi, Manam Mahachen Badufan Gedi, Kohan Gedi, vodka season of ai. Vodka the Yawa alcohol, Manam Namti Haliva Hinkupsing, line a Hatopunga me. Sigi method si try to Hargadi, hang by spray bottle of mother, vodka Karahanjan Biro, Aduga Fidu lightly, spray to view, Kaptuk Pio, Marino Quaymanam Jengan Masagrak Amadi, Nakshamdi, Sunkan Kantuk Pigano, Aduga Fidu Puduk Pio, alcohol aduna manil all a packet kimatum the manam the sudum, Pukat Pikrani. Chepatumba Kong ani Kark the Monamatamagatumio. Chepatumba. I can a kung and carta monama tamatum magadi, Maduna, Tum Tabanuma and Batanata, Hakjanga alignment suhina, Chahali, Chumali. Masna Equigi young and Sarusi, neutral over period Tambiraga, Kwang Ningzulagi, stress Hantan B, Kwang Naba Pagad and B, Adi Martamon Tamabanina,
khu uni thengai takhai nabagi na ba su thokhal laroi kayam thaba mon thamgani haiba dudi isha isha na chana ba khanbiyo tumba hek hogat baga hing hana thau aikuina hing tumingai sor honba amadi humang oina sudum aikuigi hakchang dagi isingsi mangi masna aikuina ayuk yawarpadadi mild dehydration tholerami adubu atomna yawarpaga ising glass ma gad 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 thakchil horgadi adongi metabolism ki kaubi khrabani ngangba horani energy level wangkal kani hakchangda adai phatta hodi singsu hakchang wang lan kinaba ising asna hotna birakani aduna yawarpaga ising thakpagi hainabi thambiu punsi nungsangnaba thago agadi peanut butter chow aduga magic tu yengo thagokpa hairisi diaphragm haidi akhoi thabak chaninga gi makhada khairiba apaba tongsa si chapsin chingchin kibdagini masdagi thorakpane adubu peanut butter gi magi chanap lawa textures na masi akhoi yosin mamatamdadi hena chaning tana yothahalli masna akhoi gi sorhon lahon breathing pattern si reset tobraktuna diaphragm si relax tobiri aduna thagokan basing peanut butter lerga thamjinbiu hek thagorakpaga chamas ama kolaga ngaktang ummaga tapna yothabiru maduna thagokpagi cycle adu apan bapisin thagokpa du phanbirakani soda ken makhum hangdoktringi hana tak thabiyo soda ken makhum hangdok matamda ororo thangalaga patharakpadu madu thoktanaba hana tak tef tobiu thabiyo aikuina soda ken si nikpa matamda magi manungi faklang da wall da carbon dioxide ki gongol pitrik kari aduga masi mahista trap torregulation ki adubu aikuina ken si tak thargadi sigi gongol singsi mathakta loina tawkhali mathak yori aduna soda ken hangdoktringsai nakal da boiro mathak da boiro hana tak tef tobiyo wakal lita davo wakal wabka da aikuina Bix Beprov sizinaba yai Bix Beprov se aikuina lok thungba naton phunba kanda da aikoi ayambana sizinai adubu masi anxiety wakal waba wakal nungaitaba langtakna matumdasu sizinaba kanai magi akanba mental gi manamasna aikoi gi pungning wakal si relax tobibada chauna tengbang bi hairi sigi method si try toge hargadi naton or thabak da big si chang yam da bikitang tebiraga sor sang na honbiyo halsna haibir masigi hek mayam sigi maraktagi adumna khwaidagi pambasi karmano comment tobiramo